Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non mane nelitum kedo abangke Dokmoka kahithi. Dokmoka kahithi mate town angbong ke bannai abarim ta Dokmoka ta elonglo. Pen ladak abangke isi center ason Howraghat pen ta lapu na Tiniali si nangpholo, lapu ke Langhin pen ta nangpholo, Samelangso, Langlokso hithi, pu arat atum anta inglong ahavar atum ta ladak Dokmoka kahithi si chojor cholang ahin punon, bepar beha ahin punon, ladak isi center ason si nangmanlo. Dokmoka kahithi along ke college ta dolo, higher secondary ta dolo. Penang an kachingthur amo ilitum ladak ape ri kejo chojor cholang pen chenglok, lathe machine pen chenglok, garage pen chenglok, wa ilitum car wash pen chenglok, medical pusitame ladak penang an isi kachingthur aphrang pen langdamlo pulote Dokmoka kahithi ta penang an Karbi atum chojor cholang ahin, bepar beha ahin sitame ilitum Karbi akhei atum ta ladak Dokmoka kahithi pen sitame penang an kereng apuson ilitum thekponlonglo. Lapen non neli kedo abangke ladak ke isi ilitum Karbi akhei pen, ilitum ke kona mona aso atum alongsi ilitum lathe machine pu ason son ke ilitum Nagaon aphrang ke Nagaon si ponnangji. Kopine kek padang padung angchin pakengji pusitame Nagaon Doboka si ponnangji, Doboka ta ave ahut ke. Ilitum direct Nagaon si ponnangji. Lapen mesen mechanic sitame ilitum gari motor punon, truck jasemet JCB punon ason son di hydraulic a-system mokha keselam nangji, tractor kopine heno padak paduk, lathe machine along ponnangji pusitame ilitum Nagaon si ponnangnang. Sitame non neli kedo abangke pu Tisso Sangho alangli ko-an aningkan pen lone, konat pensi kecharli lone, sitame alangli ladak Dokmoka kahithi along isi ahem along alangli isi bhara enlo, ladak si alangli amena lathe machine dolo, ason son a-welding machine dolo, pirthe dolaplo. Gari motor kaselam nangji ajaton do-an ke alangli along dolaplo, mane pressure, tyre pressure pen chenglok, engine kepakek nangji lathe machine pen chenglok, ason ason ajontrona alangli along dolo, dolaplo lapen alangli nuvet si one man army alangli nuvet si Tisso Sangho checharjap si penang an aningkan pen ladak alangli laso bepar sitame klemponlo. Choruvek nangji, lasi pini alangli akai alamu alangli along vang-iklo. Akai. Pen nangli men chethannon, lapen nangli rong amen chethannon, sabi sabra amen chethan. Oh, kardom, Karbi Anglong Live pherangke Teron Sangho nangkehumri apot lasi chorolo alangliphan ta. Neli men lake Horsing Tisso, neli mahang kethek adim ke Teke Lakjon Chakra Bey arong. Nelipo karlitang Burasing Tisso, lapen nelipei karlitang Kaku Tokbipi, asopo Klengsi neli ha. Korte bang ko-an na? Nelitum bangphli. Komantu ningkan pensi lason klemte ali longji, aphrang nangli kopisi klemchenglo bepar beha? Neli lo charli bahu ta la nelipo aphi aphi neli aphang along chibadun kengsi nelipo sa kejor. Hala sur chirim martu. Hala sur pensi neli ke nelipo along dunkri. Oh. Amatsi nelipo non ke avedetlo. Seta alangli ningkan 40 sose sarlok si kejor. Oh, ya. Laso aphi ke neli ta charlibomlo he. Kecharli ahut sitame la suti detlo pulote la dokan along patolun titi. Amatsi tangka kebirti nang kosonlo, halaso neli ta chechini un-e. Oh. Lapen laso pen Den Arong si neli ta lo charlilo, haladak pensi matric asatlang setame neli ketokdun aphan bor-ilo seta neli matric an tok un-edet, neli keso longlok halaso ahut. Acha, acha. Seta neli korte atum aphan an ke neli pacharlilo. Lasi neli ke aklengsi penang amatsi kecharli ahin abang ke asap o boikhilo. Te bonsetame neli korte atum aphan an ke neli un-an pacharlilo, nelipo nelipei atum pen chelangsi. Lapen neli labangso beha keklem aphan neli ning hangpik. Oh. La chot kali, neli laso aphrang ke sok kenam, kove kenam, dokan kehon, lapu lok ta ningkan 10 bak doji. Wow. Teke Lakjon ahavar Chakra Bey arong mate Malong area line ke neli heno bepar klemchenglo. Lapusi neli halaso ahut pen ta la bepar line abang ning hang. Te la engine pen kosonsi nangli kecherap longlo? Mesenlo nangli nangkarju labang ke. Laso abang ke neli isi a-machine kenam do. Neli halaso ahut pamu pen ta nangli ningje-etlo. Halaso ahut ke Nagaon si kepon nangnang. Amat haladak batai hini kethom kepon pen ma neli jirpo chibikok. Oh. Amatsi ne lason ne ning hangpik ne ho kacharli ahut pen ta. Lasi ne nanglong la nang-otdun lang ma pu ma hala abang ta chingki me-o. Oh. Nang-ot noi bhai pupo, otdunpo. Halaso arni pen ma thekdet. Iphoi vet kot pensi thekdamlo, ingchin pachirap ke lapulo, athe neli ta lo kecharli dokok tema. Laso machine ke la-an ampere do pu bahadak kelang man thekdamlo. Lake arnisi vet. Anke la lathe machine ta nelitum la tractor ahormu crankshaft kethan nam do tema. Halaso arni masi la iko vet kelang atum masi ning thap thiplo, anke pini an ke neli dak ningkan phli an neli la lathe machine abang ot-etlo. Seta neli dokan ot an ningkan 24 dak ik-etlo. Aphrang ke neli dak bang longle bhara pensi kedolo. Sitame dobom dobom pen non neli puke osomar nangthelote mo methang adim ta Dongka kedo jir ding olo apot avedetji. Apotsi osomar chepatemo de nang pu matha pen masi labangso longle iko vet abhara kedo pen. Arni kong domat arnisi ke alangli Hemphu abang Teron asong ho pusi pu non ke alangli ta avelo dak pirthe pen ke. Alangli neliphan nangpekangdet. O lake nanglisi chikim he? Oh, neli methang longle lo. Non la building. Hem building ta mena lo? Neli mena lo, la dokan pen lo lo ke. Lahenlo. Lasi non an neli arta ke ningkan 50 sose tanglo. Lapen neli laso keklem aphan akelak ave. Non ta baji 5 pensi neli dak dokan ingpu la arnivang ta la non June pen July la joni angbong ke. Lahai la nangli ke kaita current pen battery pen lahai engine pen loksi ke-ot pulote nangli kopine incident dolo ma kopine? La, lake dolo, athe klemlo pulote asap ke dolo te ba. Seta aphrangsi ke neli Arnam aphan kaita chiripik la, neli hem angtar volok se ta ho than pengre danglong. Hem pen nangkebaro te pini arni aphan klem me chodam me klem thume dam thume pu abang hedi. Laso ahirjume abang neli kaita hangve. Lapen ilitum ke la, penang an ilitum la ingchin, kulat punon gari motor kevek atum pulo Vishwakarma puja nanglelo pulote, penang an puja sitame klem klem nangli abang kopilo paprek? Laso alam ke nangli ke athepi si nang-arjuplumlo ke, lake team asekar klip ke ilitum along hako pen rajutang do. Seta penang an itum abang ke ketengne det asonlo, neli jong sitame bang keche kebe atum along theklong si chana bokchom pen kardom veklo. Dak Domka along ta ason dak thaksi ningkan hini kethom ne neli klemdet aphi sitame aphi ning chereng no dak. Amatsi neli dak Domka dobom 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 pen ilong adim chingki chethanlo. Amatsi Teron asangho pu non alangli dolang Biren Teron puta pulo, alangliphan Biren Kala puta pu. Alangli medani tum jirpo do isi. Amatsi pi vanglo ti sosa kevang ke neli karjulong dak nanglitum arong along. Team asekar kli thek abang do pu karjulong si neli nangkehumri ti. Lake yo pu yo. Alangli ta nangthan mahar thengpi rum ta pong mahar dama chingki amatsi. So ningkan pensi team asekar klilo neli. Lasi non an ke ingdeng kep sose an neli arkli-etlo ladak. Kopi pilo ke nangji ke lake? Ladak hala team asekar kli along ke vang alo ejon, vo-et api ason ejon la anveji, la chor veji, la anveji. Hala vang api abang ke kopi apot pulote hala ke ingchin nokbeng hedi, kethu kethan hedi, lahai risim chirot darang po adam. Ang hala api abang ke lake hem kabuche pulote ichor ke nangkok te mati di, kirim kibi kadokave tangka maha pen senglok ba hem along kelang kesorlo atum mati di. Lasi halaso aphansi hala dak karkli atum nangthan kang ateng pulote lapu heno. Te nangli ke la ningkan abang ke lasi klem. Lasi klembomlo. Lasi ningkan kethom neli klem ron pen neli kemang ateng pen to building hem nangpalong un pulote ne kai nangteng ne pu hosut neli. Nening arlo pen lake silong patam do. Oh, ya. Laso ateng pensi anke non neli asapso dak la tola pho building aphan neli foundation ta along non first floor ke halangsong ta tangdappo. Non neli lake ajat pen ta lo laso bepar pensi neli chiri-ilo. La ningkan kethom chokdet pen aphi ako neli social media along pachethang nang pusi neli hanglo. Halaso alangli Milik asangho inut do, inut Khorsing Rongphar alangli do. Alanglitum banghini dak vangsi sekarkli kadokave angton pen nanglangdun peme, vokan vomut vokan ta nanglangdun lang alanglitum. Halaso video ta nang-endunlo, amatsi nelitum pidet nang pu amatsi rong asar atum aphan ta hanglo, lasi alanglitum nangcherap chetolo. Lasi halaso arni pen neli pudaklo. Karbi atum ke la gari motor hem konglong ingchin nokbeng jongsi ke-ot pulote asakhit ke team asekar kli heno. Lapen anpar ke avelo pu neli thanlo, lasi Diphu asonson ke Karbi Anglong ahempi lo, mentu ne pensi team asekar kli nangpo ke. Hala dak pen pi apotsi arkli kledetlo. Pini laso message kelong pen nanglitum ta klemnon. hadak pensi Karbi Anglong adang aphan ke ajat pen ta control adim ke pu neli pu. Amatsi puthot ningkan ke haladak auto association atum la neli kachotoivek akurusar Horesor Ronghang pusi pu alangli along nangchingki chethansi puthot kevangthu abang alangliphan manpeng vanpi arokom. Jarong, Karbi Mapla, jo lason vansi alangliphan dak manpeng pikangsi alanglitum tiput charalo he. Chiponsi, chipi tekangsi alanglitum ta laso alam ponsi non karklilo pusi kurusar abang neliphan nangthan. Non an abang ke neli along nangklemdunbom kurusar ta neliphan ke ajir ding onglo pu amat alangli ma nangdunde, nangli methang le chi-ot do puthukok. Anke non ke la team ase ke neli ta ot nangkoklo ya. Ot nangkoklo. Ahoklo nangli kipu ta, mo pen nangli kethan mesenlo, athema ilitum ke Karbi Aron Barim atum abang ke ilitum ding, hako pusar pusar atum nangthan ateng pulote, laso katingni apotlo he, ove kimi atum ke. Sitame non lason son ilitum council along workshop do, dak council bus do, dak council jeep do, council Scorpio do, Innova do, gari motor anke council asor ta penang an dolo, workshop dolo di. Te haladak abang ke ningkan esek, lalo ilitum ke la Biswakarma si talon ponbom titi. Halanglitum aphi le puji. Lake Karbi Anglong Autonomous Council pulote Karbi Anglong pen mat dolang. Ajat le klem ta Karbi Anglong ke council pen lo mati di. Kethek kere aleng hadaksi do-etlo. Alanglitum ta bang along theklok amatsi. Hala bang aron hedi abang ke acheng amuri tongpo ekdom ahijung amihi kar-u hala mir alek pandal kehing lahai masa lon dojat ma me-o pu chitinkoklo he. Seta lake imethang aphansi kecharkanlo kente. Ya, oh. Lasi bang aphan jongsi pathebom pulo nangte lake ilitum aron ke lake virbomji. Labang ke neli ta pu un. Ahok lo. Lapen ilitum aron jongsi chiklem to la phusar phisar pen ingthum plirsi halaso aron kopima lasi en nangji apotlo he. Lapen non iphrang abang alanglitum ta klem nangpo pu abangsi neli ta choningri pon tunglo. Ahok lo alangli nangthan mepiklo athema ilitum Karbi akhei, khei kangthim pule, ini le ilitum aphan nangpu kali, ilitum aphan ke aron jutang jubat nim rokom chokplang akhei. Non abang ke araki kelok do tahai sitame aron hako aron kerim atum ta dopiklang apot alanglitum laso aron abang ke tengne nedet nangji pusi alangli ahin pen nangthan pachini. Te nangli chorlok alam nangchethan un tha. Una besi nangli ta, nangli chorlok chirilo. Ne. Lalo neli ningkan 32 arta lerok anta an aphi ansi neli chor ke chirilo, neli chor ke chirilo ke dak neli rong adung mate kangnek tokbe rong. Tokbe hem pensi chipholo. Neli hem asor men ke lake Phudang Tokbipi. Alangli sirkep angdeng ne an adve lake charli. So si nangtum ning chehangdetlo. Mane isi atomo le ma la to ho. Neli ta bepar klembom amar la tangka aphan arphlung rong mar la chor rok kechiri aphan neli ta tengne jang. Oh. Amatsi neli po atum neli pai atum nangpulo Donbarim ke chingbar chingdon dokok apot chetong nangji pu. Arlo arlo pen alangtum kamatha pen. Non neli hupo hai to dabisan ke lainut dolang, ani pi hai abang ke avelo. Oh. Alanglitum pu banghini, ba pu, arloso ahin banghini atum ta hedi chi-i kling. Mane chidon klinglo, mane Donbarim apot, pachetongvek nang, te pachetong nang pu alam lo he. Lasi, laso pensi kechetonglo, nelitum ta halaso arnisi lam kechingki longlo. Mane, sarpi sarbura nangthan alam abang ke neli ta var pipedetlo he. Oh. Timung asor si nangtum ke mo ta chipho nang pu alam lo. Ti nangtum serjang bang hon? Non amat bangphli. Pinso bangkethom bang sur. Isi ke ihi pen matha te neli ke ningduk do. Athe neli osomar non bangphli angbong ta pinso avedet. Thangthe, thangthe, thangthe. Lasi akleng si bang non mat ADP College along degree tangte la. Oh. Non lason thotsi aphi atum ta dunbomlo. Oh. Lasi mo neli phrang aphan ta isi akamatha akaphere mate isi ilitum Karbi along ason do mate di. Pinso osomar jongsi avedet pulote laso hem abang ke arbung masi akur virdet titi dodo mate di. Laso aphansi neli ta chematha tha arni pen ke tolun po dojo di. Thangthe, thangthe. Non adin ke arloso noi pinso noi. Isi nalo arnam abodan lo arnam adi. Lalo penang an alam ilitum chingki chethanlo di alangli keklem kedam amu, bepar beha alangli kechepaduk amu ilitum theklonglo. Consistently jongsi ilitum ajat ahin le klem chepaduklo pulote ale chetheklong pu ke ahok. Alangli ahem akesar pen ke isi example lo. Sa ke-er chojor chot pensi apiso so chepangreng. Laso bepar beha, laso angthun ke alangli non chirimdunsi pini laso bepar beha choklemdunsi consistently alangli chepaduksiplo, jonarlo, dode sangsi klem chepaduklo. Ko-an ningkan aphi laso longle alangli bhara dodun chot pen sitame pijo pijo pen laso longle chenamdunlo. Ladak building cheparjaplo. Building chot kaile a machine do-an aven chevan planglo, non do ke customer ta nangri-pili. Non ilitum interview, kulat adukan arlo si dolo. Angtane customer si builelo, customer nangkehangloklo. Tisso sangho ahok ahok puloklo. Lasi apor alam do, lasi choro parlo. Ansose nangli kai komen pulo chethe pading lonang, ansose nangli bepar beha, ansose khei aphan isi nangli keklem pon mepiklo, nangliphan sa choro parpiklo. Pilo Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan ove kimi than puji. Neli ove kimi atum aphan isi awareness kapachini kangtung abang ke lapenlo, ining abang ding nangji. Pen number hini along abang ke lasonsi matha nangji, ining kasedeng adovai ke pirthe ri-et ta longle. Seta isi atovar abang matha damthu pamelo pulote joipik. De non ningkan pho aphi Adorsho Dagri nai pulote pini pensi poisa kethap ani vang. Pharo pho pho thap te chiklo along suri krepho. La abang ke neli awareness pingtung. Chiklo alongsi suri krepho pulote ningkan isi lo chiklo an krehini. Ladak ke lakh ni le rai poisa le damro. Lake non dokan dobom atum an la ilitum Karbi akhei atum anta laso policy ke along tin ta dolo lake. Adokan tin ta dolo. Lake dokan do alai. Chiklo jon along pharo pho. Suri krepho, arni isi along pharo pho. Arni isi along pharo pho. Lake la dokan do Karbi atum anta lake dolo. Lasi, lason jongsi klemlo pulote, aphi kechiruji ke mentune ta kali, aphrangsi dambomji. Jongsi chiklo jon along jongsi suri krepho pulote chiklo jon krehini along dak ke lakh ni ne lerokji mati di. Anke gari kisti ke-en pen EMI kitu atenglo bo. Lake methang poisa si chibikoklo ke ante. Mo ningkan pho philo pulo tangte halaso tangka nangmechotlo te dak ke lakh nerkep lakh sirkep lerokji. Non neli ta lasonsi la building longle kachenam ta klem bom. La awareness kipi kangtung, ove kimi atum chepaningri nangpo abang ke la. Honglo. Ning ning adovai ta laheno. Ning ning. Laheno ning ning adovai ta. Lasi choro parlo di, la Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan sitame ilitum laso alangli nangkethan pon jasemet, ining abang chepaningding nangji lapen ining kithi ke control adovai ke avelo. Ining ke ilitum ke ining chepaningding nangji atomo ke lam avelo. Lasi di bepar behai ahin punon ajat asai le klem pusitame ilitum consistently ilitum chepaduk nangji, chepaduklo pulote nangli othiplo pulote ningkan kep ningkan koi pusitame nangli mo ale longvekji. Laso isi example ke alangli Tisso sangho matlo, alangli ladak Langtha la-an a-building cheparjap ke alangli kopailo, keklem mesen pulo, lasi alangliphan si choro parlo, alangli akai la muthik pen itum lamthe si jasemet isi awareness aputhak bepar beha ahin di, business di, ilitum akhei sitame business paphrang pon nangji pu akemang pen labangso awareness aphan si nelitum alangli akulat along sitame nelitum nanghumrilo, lasi nangliphan sitame choro parlo. Tangte itum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipilo, labangso jai ming pen kong. Kardom.